Ingdeng 29 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2021 apharman Volongkom Aji pathu aklam alongsi padoponlo. Bangso arong aje Phre achiklo niphai 13, 14 pen 15 ansi padoponlo. Lasonsi niphai 13 arni ke adap porphai 10 malom pen aterang atum aphan dengponlo. Porphai 11 alom abarim jutang klembang atum pen chingvaiponlo. Bangso kachingvaipon ahut abarim Assam Cabinet Minister Sum Ronghang ta chetongdun. Lapen arni tili apor artist camp mate terang aboha hithi kulat haihui ingpuponlo. Lapen arni kangsam apor ahut arje kachepate mate Miss Langpher kachepate sitame padoponlo. Bangso arje chepate kebipon lake Langpher Riso Nimso aterang atumsi chepatirpiponlo. Lapen bangso Miss Langpher kachepatepon along kacherapdun lake Langpher Havar Karbi Jutang Asong atum pensi cherap chetongdunlo. Miss Langpher anong-e winner Cecilia Ingtipi, first runner up Malin Teronpi, second runner up Nikita Terangpi, best costume Junmoni Rongpipi, Miss Photogenic Clary Teronpi, Miss Personality Hunmili Hansepi. Lapen niphai 14 arni adap porphai 10 malom rong ketong padoponlo. Bangso aphi Karbi Jutang Asong alama Langpher Havar amei amaiphu Kehai Timung, Chunbang Bhaiti Ingti atum pensi lama pangjarponlo. Hemari Ingjai pen Horbong Arnam puponsi aterang tin atum ta Horbong Arnam puponsi Jambili athong karchopon. Lapen Sarso Tisso pensi kachikimo asai japon linsi kadokave ta chikimo dun rintilo. Lama kangthur amei along alhi aman pen Bidya Sing Engleng MLA sitame nangchetongdun. MLA Engleng asangho lamthe kejaiponbom ahut aningkanvang ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebipon ahut tangka katikuk dopikpik, lasi moning asengkan aphan neli MLA fund penta Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji aphan lakh 10 piponpo pusi lamchak chipitekang. Aphi thu rat ameipi along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nangchetongdun. Chopha alohi aman pen EM Khonsing Rongpi, local MAC anparta Tirikam amaiphu Ramsing Timung, Pachun amaiphu Longki Bey, Kongchunbang Kesap Terang lapen Bokolia Municipal Board Chairman, Vice Chairperson, Ward Commissioner atum ta chetongdun. Lapen KLA dunmaiphu Kamsing Hanse, Khoyasing Hanse, tokbang ke-ongdung rat sai klembang lapen prekjam asong asongjapo atum chetongdunsi mei ardi pidun rinti. Mei along lamthe kejai ahut Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department pen alongtin Havar amei aphan ta moning asengkan pen ke lakh 2 piponpo lapen Volongkom Aji pathu aklam along ke culture aklam kethirthipji aphan culture complex si allotment piponpo lapen bang 1000 aphai kejangvet aphan open culture hall kekim kerangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 1 an panongponlo pusi Vaida Klarsa pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM mei along lamthe jaiponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen annual budget along Art and Culture Department pen lakh 2 atangka panongponpo pusi neli pining pangdakpon. Lasi moning pensi isi abar sai dopo. Nang Karbi Youth Festival katalon aphan neli kuti 1 aningkanvang budget along pon ason thakthaksi lapen ke Karbi Lammet Amei aphan ningkan isi lakh 30 lapensi ako Karbi Zonal Festival aphan tame la zonal tin aphan lakh 2 atangka Karbi Anglong Autonomous Council la budget pensi Art and Culture Department ponpo pusi neli pangdak. Lapen dak Bokolia laso Volongkom Aji kapathu aklam abangke dak ke dak Langpher Havar Amei aphansi pekpondetpo dak abangke lapen ke ladak Havar Amei aphan kipi kepekpon aphrang aphrang neli dak open stage, open pandal aphan kuti 1 atangka dak neli pipon-etlo, lasi pini pangdakponlo, lapen non prapjin pen kam klempo, chiklo jon jon ning mong tang-ikpo, bang 6000 bak kachepate atum dak jate kejangji aphansi pini dak neli pangdakpon. Sir. 2021 aningkan apharman first batch anong-e kachepalongpon lake Lorchuti aterang Kongjut Athoi atumsi chepalongponlo. Lapen bangso anong-e kipipon lake Ratan Terang api apo amen pensi tangka 25000 lapen chengpi sitame pajirpon. Lasonsi second batch team anong-e kachepalongpon lake Rongman Athoi aterang atumsi chepalongponlo. Nong-e Modhuram Lekthe ahin pensi Karlitang Sarthe Lekthe amen pen tangka 15000 lapen chengburukso echor pajirponlo. Lasonsi third batch team Rangmukrang aterang Mekbi Athoi pensi chepalongponlo. Bangso anong-e Longkiri Terang ahin pensi tangka 6000 pidunlo. Lasonsi ingdeng 29 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mephun me-et pensi chunpon pamelo. News report, Karbi Daily News.